Bapak, kalau panas, kepalanya mesti dipores. Kepores. Bagaimana? Aduh. Bapak mau di Apa ini? Bapak lu orang emang mobil mau dicuci? Mau dicuci. Ini mau dikompres. Aduh. Kaliannya steam. Dingin. Sakit loh aku. Iya, Mas. Bapak ya Allah, Bapak. Aduh. Mau dimanjain apa mau ditendangin? Diinjekin sekalian. Sono, buka. Aduh, Ma. Aduh. Aduh. Aduh, Bapak. Papa Said, Ma. Sakit. Aduh, Bapak kenapa sih, Pak? Duh, udah mana susah pakai nyusahin lagi. Ma. Iya. Kalau aku pergi duluan, kamu jangan menikah ya, Ma ya. Emang kenapa, Pak, kalau mama nikah lagi? Kan Papa udah nggak ada. Aku mau balik lagi, Ma. Balik lagi. Papa cepet sembuh ya, Pak. Aduh, gimana dong? Papa minum ya, Pak ya? Enggak. Pak, ini Aku sebetulnya kepingin. Papa nggak mau minum? Enggak. Ya udah. Kok diminum sendiri? Siapa nggak mau? Kan itu untuk Papa sih, Ma. Oh, ya maaf, yaudah Papa nggak mau minum. Yaudah, taruh aja deh. Yaudah, makan Pak, kali aja Papa Enggak, sembuh. Ma. Ada minyaknya, Ma. Pak, ini enak, Pak. Enggak, Kali aja Papa sembuh. Enggak, aku mau makan aja, Ma. Minta susu, Ma, yang anget-anget gitu loh, Ma. Ya apa-apa, tapi kan nggak ada susu. Mama nggak punya uang buat beli susu. Ya, milik sendiri diuyek kan anget sama. Pak, Iya, Ma. aduh gimana nih Pak? Mama bingung, Mama nggak bisa berbuat apa-apa. Anak-anak kita kemana sih? Aduh. Semalam Papa mimpi, Ma. Mimpi apa, Pak? Ketemu Sarindi, Ma. Papa, ih, lagi sakit juga sempet-sempetnya. Mimpi kan bebas, Ma. Masa melanggar hukum sih, Ma? Ya iyalah, udah punya bini cakep begini juga. Ma, Ini anak-anak kita kemana sih? nggak usah mikir anak-anak, bobong orang apa nggak ada orang. Aku ingin tidur di sini ya, Ma ya. Wah, Papa ngasih duit belanja kagak mau di sini. Jarwo, Opi, Mimin pada kemana sih anak aku? Ma, Kok pada nggak nongol? Bapaknya sakit. Ya udah Bapak sabar ya, Pak. Aduh, Bapak nggak mau minum, Bapak mau minum, mau kemana? Ini orang ngapain sih? Orang yang dipanggil anak-anak. Bapak lu. Mak lu. Lu emang nggak ada nya lu. Mana lu? Gua ngasih tahu ini bokap lu. Ini nyokap lu. Iya tahu, kenapa lu nyelip di situ duduk deket emak gua? Emang gue seledri di mulut nyelip. Kan ini kosong, ada sono kosong, sini kosong. Ya duduk sini sono kek. Kan gue udah nganggap orang tua lu ini. Ya iya, tapi nggak harus di situ juga. Gua aja anak kandungnya berdiri. Bro, Anak kandung mah bukan sekolahan. bro. Sekolahan tuh bunda kandung. Oh gitu, bro. Pindah lo. Bro, Kamu ngapain sih di sini nyelip-nyelip aja kayak upil? Sana-sana, suami aku lagi sakit. bro, Mama, Yang kayak itu. bro. Saya sakit. Bapak lagi sakit. Sakit, sakit. Bapak lagi sakit pakai gendong kucing. Kan lagi bengek ini biar nggak dingin lehernya. Takut jangan dimainin begini. Kamu jangan pakai garis pemisah sama istriku, bro. Duh, suruh pindah. Bro. Ini siapa ini? Kok siapa anakmu sendiri nggak kenalin mama? Oh ya maaf ya. Bu, Jarwo, Apaan sih? suruh pindah nih sama lakinya. Kemana? yang pindah. Tolong ini Kan ini taruh suami tong saya. sampah sana nih. Pindah lu sono. Ah. Kemana? Tuh, Mau mau ngapain? liwat. Mau liwat. Kan ini jalanan lega, ini lega. Kenapa jadi lewat kolong meja? Kucing. Ibu juga kalau terbuka lega. Nah, maksudnya hatinya. Hatinya Bu, kalau hatinya ibu terbuka pasti lega. Iya. Karena suami ibu akan sembuh. Oh iya. Papa ngapain sih lagi main drama? Papa kamu sakit. Pergi dong, kasih kesempatan bapak. Woi. Pak, Dia kasih-kasih mah. Bapak kayak baju Iya sih. baru. Kenapa? Ada bandrolnya. Orang bapak lagi sakit. Ini aku lagi panas ini bro. Oh, pakai koyak. Oh iya. Bapak lagi sakit. Sakit. Ya Allah. Kok sakit mau sih? Kok sakit mau? Aduh. Kenapa? Panas banget. Pak Tarzan panas. Panas demam maksudnya demam. Palanya, suhunya tinggi. Wah, berarti guru basket Kok guru basket? suhunya tinggi. Tahu ah. Badannya Orang- tinggi. Aduh. Maksudnya Wah, panas, ini harus badannya panas. Tam, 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 tam. Aduh. Wah. Mau ngapain? Kemana? Tuh kan Pak, emang anak kita tuh perhatian Pak. Bapak, kalau panas, palanya mesti dipores. Kok Bagaimana? Aduh. Bapak mau di Apa kompres. ini? Bapak lu orang emang mobil mau dicuci? Mau diapa? Mau dicuci. Ini mau dikompres. Aduh. Kaliannya steam. Dingin. Sakit kok aku. Iya, Mas. Bapak ya Allah, Bapak. Aduh. Ini kan bapak lu songong banget. Ini mukanya ketutupan. Maaf, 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 maaf. Ini mau ngapain sih? Lu mau ngapain bilang-bilang emak gue Mau mulu lu? duduk, mau duduk. Mau Mau duduk, duduk kan ini kosong ngapain lah sini nyempil-nyempil lagi Nggak mau sekarang. nafsu aja lu. mau duduk. Duduk-duduk tapi nyelip-nyelip di situ. Yang nyelip tuh emak lu. Nyelip mak gua. Lu. Coba aja angkat, ya Mae. Ya air, Di mana? air itu. Ada apa dokter di belakang? Yuk. Aku Air panas. ke dokter ya, Wo, ya. Ya udah, iya Bapak sana lagi. Pada sakit mendingan dokternya suruh kemari. Bapak gimana sih Pak? Lu udah tua-tua main naga-nagaan. Pegang ini dong, tuh gimana sih kamu tuh? Nggak saya betulin. Bapak salah. Kok begitu? Gimana? Begini. Pak, eh. Pak, Bapak sakit aja masih mau ngelucu. Nanti sakitnya Bapak terganggu. Ini nggak sengaja, Bang. Oh, nggak sengaja. Ya, sekali-sekali Oh, iya, lah. boleh, oke, Kalau siap. nggak gini, saya nggak nyenggol Wika. Ayo Pak. Ayo Udah kamu mama ke sana depan. bawa papa lagi. Ayo Pak. Mana sih jalan? Kesini Pak. Itu orang minta-minta. Aduh, papa gua lagi sakit lagi. Gue nemenin bapak lu ya. Ngapain? Bapak lu nggak tahu takutnya. Soalnya dia sih main orang kayak baju putih-putih, dokter aja. Kemarin anak SD upacara, main minta diobatin aja. Lu nggak tahu gua lagi sedih. Bercanda aja. Apa sih? Nangis, Kenapa nangis? bapaknya mati. Apa lo nangis, Pak? Bapak. Bapak, Apa bapak? Bapak. Bapak kita laki. iya emang. Oh, Bang Opi, Papa Pi, Bapak Pi. Ya kenapa? Bapak masuk ruang IQ. Yang IQ. ICU kali. Sakit. Masuk ruangan IPB. UGD, IPB. Gede. Bapak, bapak. Pertanian loh. Pertanian. Institut Pertanian Bandung. Oh, Bogor. Ror. Ror pindah. Bukan pindah emang di situ IPB di Bogor, kapan di Bogor. Bandung? Yang di Bogor ITB. Iya ITB. Bangor, bangor, bangor. Ah lu gimana sih? Ini apaan? Orang bapak gua lagi sakit lu masih bercanda gua. Ntar dulu lu nggak bener nih. Nggak, gua mau betulin dulu. Ini soalnya ini soal kampus ya. Takutnya orang mau daftar jadi nyasar. Oh, iya. Yang mau kuliah itu siapa? Enggak, takutnya lu kan ngomong di TV nih, takutnya orang pada tahu. Apa lu? Enggak, tadi soal IPB. Oh, gua pernah di Udayana. Kok bisa? Gua nggak boleh sama bapak gua nggak punya duit. Udayana nggak usah kuliah lagi. Malu. Mak lu lagi apa? Sedih. Bimbang. Kenapa emang? Bapak, bapaknya udah nggak ada, Bapak. Bapak lu Emang nggak ada. begitu mana ke mall? Tadi kan ada di rumah. Bapak udah nggak di... Bapak udah aluminium. Almarhum. Aluminium. Almarhum. Bapak meninggal. Apa mama? Bapak meninggal. Bapak ada. Bapak meninggal. Bapak meninggal kenapa lu nyari kerikil? Bapak meninggal. Bapak meninggal lama. Apa? Bapak meninggal. Hei. Eh. Anaknya nyari kesempatan banget dah. Bapak. Ya kan temennya dari kecil nih Bu ya. Nggak boleh lagi. Bapak kenapa? Bapak meninggal. Bapak mati. Bodoh. Ya enggak, enggak. Nah, kan kita kan main bertiga. Enggak iya main bertiga. Ya kan sudah anggap ibu saya juga. Lu nanya bapak meninggal apaan yang lu mau longok? Enggak. Biasa aja. Lu udah niat lu udah jelek. Bukan Gua kan niat. udah nganggap sebagai ibu. Iya. Bapak meninggal. Eh, Wok. Eh, Bodoh amat. Wok. Bodoh amat. Wok, Wok. Ini orang lagi sedih, lu ngapain nafsu? Wah, lu banget kan lu. Bapak kalian meninggal. Siapa meninggal? Siapa meninggal? Bapak. Bapak meninggal. Ini suster ngesot datang. Aneh. Heran pakai meninggal juga. Saya lagi mau pementasan nih. Pakai meninggal. Bapak main. Lu pementasan lu lu guyur lu. Bukan. Pementasan dipikir bapak kita udah meninggal juga bukannya sedih lu. Bukan Dia, dong. Hah? dia yang bukannya sedih. Tuh lihat pengen nafsu. Pak, udah ngapa-ngapain udah basah. Air kompres. Mau meninggal sih boleh, cuman jangan sekarang dong. Orang meninggal ditunda. Iya besok-besok gitu gimana sih? Gara-gara bapak meninggal, saya terbengkalai ini. Nggak bisa pentas. Biarin aja, lu nggak jadi presiden nggak apa-apa. Bapak kita nggak ada, kita anak yatim, mama. Aduh. Bapak lu meninggal. Bapak kamu meninggal. Gara-gara tusuk gigi. Gara-gara tusuk gigi. Gigi, Tadi habis makan ada yang nyelip. terus? Dia bilang pakai tusukan ini. Ah, dia? Pakai linggis. Kenapa? Kok kalian pada sedih sih? Kenapa kamu, Kak? Bapak meninggal. Saung galing, ini mau. Lu nangis lu dari tadi.